tid i d-yettwalin TQ5, sya u sya tikkelt-a ad ɣ-tawi yiwet akken n tdiwennit akked yiwen unaẓur. Anaẓur akkagi icudden aṭas iḥricen n tẓuri, ama d amezgun, ama d ssinima, ama d tamedyazt, d ccna, d ayen nniḍen. Yerza-d akkagi ɣur-neɣ ɣer daki, wakken ad nemmeslay yid-s, axaṭer ad t-id-twalim akka, ama deg tsura, ama deg wayen nniḍen, waki twalam-t-id déjà yakan di TQ5, waki Mass Kamal Sḥaqi Wayna. Azul fell-ak a Kamal. Azul fell-awen, tanemmirt ɣef leɛraḍa, azul i wid i ɣ-d-yettwalin s umata. Kamal, ɣef wacu i bɣiɣ ad k-id-necdeɣ, parce que aṭas i k-yettwalin a Kamal di tsura, ama tqeddceḍ aṭas, akka i t-id-nniɣ, di tuget n tẓura, mačči d yiwet. Ad s-nruḥ kan yiwet yiwet, nemmeslay déjà yakan di TQ5, nerra tajmilt i Rabaḥ Belabed, iɣsan-is di talwit. Maca tura nruḥ s telqayt, acku ɣef wacu i xemmeɣ ad k-id-awiɣ a Kamal, d akken walaɣ ussan-agi ṭṭuqtent akka tfaskiwin n ssinima. Keččini telliḍ, amek ad d-tiniḍ, tḥerceḍ mliḥ deg wayen imi neqqar isura wezzilen neɣ les courts métrages. Dɣa, ladɣa agugam, sinima agugam neɣ sinima muet, u gar lwelha belli isura-nni wezzilen ttaken iznan neɣ des messages, ɣas ulamma s tsusmi. A wi yufan ad d-tiniḍ les courts métrages i txedmeḍ ineggura, walaɣ d akken ttekkan akka di tfaskiwin n umaḍal, ama di Lhend, ama daki di Lmarikan, ama di Bénin, di l'Afrique, ama di Fransa. Ḥku-yaɣ-d akkaki ineggura-yaki i d-yettekkan di tfaskiwin-agi. Donc, isem-is, asaru s wacu yettekkan aṭas neɣ i yumcan di tfaskiwin, Addud-iw, donc c'est My Position. D asaru i yesɛan 9 ddqayeq, c'est un court métrage agugam, muet. Donc, d yiwen ahat le message i d-iḥekkun ɣef wayen icudden déjà ɣef l'identité-nneɣ, ɣef les origines-nneɣ. I wacu t-xedmeɣ d agugam? Parce que wakken ad yettwafhem yal amkan di ddunit. Donc, yettekka deg waṭas n tfaskiwin, yewwi arrazen yakan, ama di berra, ama di tmurt n Lezzayer. Tineggura-agi yettekka deg waṭas isura, ama deg waṭas tfaskiwin, surfet-iyi, ama di Lkamerun, di Lbinin, daki di Lhend, deg waṭas tfaskiwin, waḥed xemsa tfaskiwin. Tafaska taneggarut d tafaska ad d-yilin di Lhend d Marikan, d festival yetturganizi Lhend, yettili-d di Marikan akked di Lhend, donc d ayen yessefraḥen. Acku lḥaǧa yessefraḥen nniḍen, d akken il y a deux festivals qui ont osé de marquer pays kabyle. Ah. Donc, pour moi, ça me fait plaisir. Et voilà. Ɣef wacu, uqbel a Kamal ad uɣaleɣ, ad nwali kan ciṭṭaḥ n ubruy si usaru-agi, ad nuɣal ɣur-wen. Atan nuɣal-d, twalam ciṭṭaḥ ubruy, nwala belli a Kamal, nwala tlata ccɣel i yellan deg-s, llebsat, d acu d izen bɣiḍ ad tceggɛeḍ? Tikti i d-yusan ɣef usaru-agi uqbel ad t-xedmeɣ, d tikti i d-yusan d akken teẓriḍ nekk d yiwen i yellan si gar wid yetturganizin la journée de la robe kabyle, la balade en tenue traditionnelle. Ad nawi ameslay tura fell-as. Donc, tikti tusa-d syaki, d yiwet n tmeṭṭut i yi-d-yennan, iwacu kečč i yellan di les courts-métrages, d la tenue traditionnelle, iwacu txeddmeḍ ara lḥaǧa, un court-métrage ɣef la robe kabyle? Donc, nekkini, donc, c'est l'idée tusa-d syaki, mais ruḥeɣ sbeɛdeɣ tamuɣli-inu, parce que taqendurt, d acu i tt-ikksen? Xaṭer, il faut poser la question, iwacu ur tettmales ara llebsa-nneɣ, iwacu truḥ l'identité-nneɣ? Donc, en quelque sorte, le titre de film, My Position, ouais, quelle est ma position? Donc, ur neṭṭif deg wa, ur neṭṭif da, mi iruḥ wayla-nneɣ. Donc, Wala la tenue moderne, akken tura, akka universelle, ma nezmer ad s-nsemmi akka, wala la tenue n lḥiǧab, yellan di tqendurt n Leqbayel. Kif ad d-tiniḍ, Aqbayli yeɛreq-as ubrid, ur ẓriɣ ara, yeɛreq-as ubrid ara yawi, gar sin iberdan, mačči d ayla-nneɣ. Mačči d ayla-nneɣ. D izen s wazal-is. Cfiɣ ad d-iniɣ daɣen, Kamal, waki d court-métrage kiki aneggaru, maca walaɣ yella un court-métrage i txedmeḍ, yelḥa daɣen di tfaskiwin, akka kra. Le court-métrage i yellan uqbel waki, isem-is Riɣ, neɣ J'ai envie. Donc, c'est un court-métrage i yesɛan 2 minutes, d abugam, muet. Ittekka aṭas n tfaskiwin, daɣen ittekka yakan tura deg yiwet n tfaska imu qqaren Festi Image, tettili-d di Fransa. Iḥekku-d, J'ai envie, d asaru ixdem ɣef, c'est un message de solidarité. Donc, amdan ilaq ad iɛawen gma-s dans les moments difficiles, ma nezmer ad d-nini. Sina, Qbel ad tkemmleḍ, Kamal, ad nruḥ ad t-id-nwali, xaṭer nniɣ-d 2 n ddqayeq, walit-t-id, ad nuɣal ɣur-wen. Atan nuɣal-d, a Kamal, zfir temzikent, tenniḍ-iyi-d belli asaru-yagi, tura aql-ak di Kanada, yeɛni ulac tagdi, maca mi d-iɛedda tikkelt tamezwarut di tfaska n tmurt, tesɛiḍ ciṭṭaḥ, mačči d iɣeblan, meɛna usan ɣur-k akkiki tamsulṭa neɣ la police, ma bɣa ad tt-id-teḥkuḍ akkiki kan, bɣa ad ẓren i wacu. Donc, asaru-yagi J'ai envie, mi yettekka deg yiwet n tfaska di Tizi Uzzu, donc, mi tekfa la projection, yejbed-iyi-d journaliste ar berra pour une interview. Parmi les journalistes, yella deffir-nsen les services secrets n Lezzayer, un police civil, donc, yejbed-iyi-d, yenna-k d acu d le message-inek, après nniɣ-as, kečč d acu tfehmeḍ? Comme asaru-agi d-twayam deg-s tella ubiyut, uceryut, donc nnan-ak theddreḍ-d ɣef ceryut, donc theddreḍ-d ɛla ṛṛa'is lǧumhur, akka i t-id-yenna s taɛrabt. Nniɣ-as, dɣa ttaḍsa, nniɣ-as, bah, tant mieux, nniɣ-as, c'était pas mon message, nniɣ-as, mais une pierre deux coups, ma tfehmeḍ lḥaǧa nniḍen, d ayen yessefraḥen. Donc, syin wwin-iyi, sɛeddan-d lweqt yid-i, 3 swayeɛ d aqeṣṣer, d commissariat. Commissariat-nsen. Donc, ahat d winna i yi-pusin ad xedmeɣ akter s winna s wacu xedmeɣ My Position. Donc, My Position d win i ten-iɣelben akk, ama di tfaskiwin, ama deg wanda i yettekka, ama déjà l'histoire neɣ le thème de l'histoire. Tanemmirt-ik, acku akka i t-id-tenniḍ, qeblen sin-agi isura yeggugmen neɣ muet, acku twalam d acu kan d-isbegnen d acu, Ad d-tiniḍ, am d-nini s tefransist, les difficultés neɣ iɛewwiqen i ttidiren akka inaẓuren, mačči ḥaca inaẓuren, ula d wigad iɣran, les conférenciers, les cafés littéraires, yal tikkelt yettili ɣef uqerru-nsen un contrôleur n l'État yettqarran akk acu ad d-yini bnadem, d acu ad d-yaru, d acu ad d-yesken d asaru, d akken akka i t-id-yenna Kamal, annect-agi yerra-t, yefka-yas tabɣest i wakken ad yexdem adeg-iw neɣ ma position, wakken ad yebɣa ad d-yini s udem arusrid, indirect, d acu n umkan i nesɛa di tmetti. Yaki, imi newweḍ ur nezmir ara ad nidir s wayen i nella. Acu akka yawin s aseqsi wis kraḍ, Kamal, keččini tenniḍ-d belli La Kabylie s'exprime, d yiwen akken i personnel di Facebook, i ileḥḥun aṭas, u kečč d imeddukal-ik tesselḥam akka takti n tqendurt taqbaylit, tewwḍem ɣer Lezzayer Tamaneɣt, txedmem dinna un événement i yelḥan aṭas di kra iseggasen ar deffir. Uqbel ad hedren fell-as, ad nruḥ ad nwali kan ciṭṭaḥ n ubruy s La Kabylie s'exprime, yiwet akkenni la marche tameqqrant i xedmen di Lezzayer Tamaneɣt s tqendurt n Leqbayel, walit-tt-id ad nuɣal ar Kamal. Asmi d-luleɣ d ass amcum, deg ufus i d-kemseɣ lehmum, akken ur di-ṭṭixiren ara. Lukan ul-iw d ageṭṭum, ad t-greɣ daxel. Ad tecnum i kul d aneggaru. Flipper, flipper. Atan nwala-d a Kamal abruy s La Kabylie s'exprime di Alger. Awi yufan ad teḥkuḍ amek i d-tusa tekti wakken ad txedmeḍ La Kabylie s'exprime. D tuddsa-agi neɣ l'organisation-agi. La Kabylie s'exprime d tin i d-innulfan en 2014, gar tlata imeddukal, lliɣ nekkini, yella Murad Missali, Meqqran Kecmir, nettsellim fell-asen. Syenna nexdem-itt-id s un groupe i wakken ad nɛawen tidukliwin, wid iqeddcen dans le bon sens, ixeddmen akk ayen yelhan, ama di tẓuri, ama di la société en général. Donc, syin akkin, nexdem yiwen ubrid, la conférence, di Ḥesnawa, l'université n Ḥesnawa. Syin-a, npoza la question, i wacu tiqcicin ur ttlusent ara taqendurt n Leqbayel, tetteffeɣ-d kan di le 20 avril. Taqendurt tettwaxdem i yal ass, mačči i le 20 avril. Donc, llant tid i d-yennan, nekkni nsetḥa ad ners, tella tin nniḍen i d-yennan, sdirunjin-aneɣ sḥab la ville ma ad d-ffɣeɣ s tqendurt, wagi d ayen yellan. Meɛna nniɣ-as, d kemm ay yesnernin tabɣest i wakken tiyaḍ ad kem-ɛandent, mačči d wigi akka mi kksen ayla-m neɣ ad kem-iḥebsen seg wayla-m. Syin akkin, nemcawar d imeddukal-iw, Meqqran d Murad, nexdem-d ayen umi neqqar la balade en robe kabyle. C'est une journée, Donc, nnan-ak ad tt-nexdem di Tizi Wezzu, nniɣ-as ad nruḥ akkin ar Lezzayer. Iwacu Lezzayer? Axaṭer d la capitale, axaṭer din i llan ineɣmasen, din i llan l'opinion internationale, les ambassades. Voilà. Donc, la première édition tella-d le 12 avril 2016, 2015. Donc, syin akkin nexdem 2016, 2017, 2018 ur d-telli ara ɣef waṭas n leḥwayeǧ, d nekk daɣen usiɣ-d ar daki. Mais d ayen ara ikemmlen ar zdat. Tenniḍ-d a Kamal awal yelha, wagi nezga neqqar-it-id, llant kra kiki tullas tiqbayliyin, akken ma ttmeslayeɣ akken yid-sent ama di tmurt, ttiniɣ iwacu ur ttlusumt ara taqendurt n Leqbayel, mačči ad ttlusumt llebsa, ad tessemlilemt ad d-tawim llebsa si berra, si tmura-agi n Afɣanistan, wala taqendurt i wen-ǧǧan lejdud-nwen, ci teqqar nettsetḥi yis. Wala amek ara tessetḥiḍ akka s tqendurt n Leqbayel, ur tessetḥiḍ ara s tqendurt ad d-iruḥen si Afɣanistan, wagi d aɣbel ameqqran, u tajmilt ad d-tuɣal i Kamal, d wigi akk i yefkan azal i tqendurt taqbaylit akken d ulaqrar ur nettsetḥi ara s tqendurt taqbaylit. Neɣ akka Kamal? Ad d-rnuɣ kan lḥaǧa gar tacciwin, syin akkin mi tella la balade en robe kabyle-agi, nexdem-d les t-shirts-nni ma twayaḍ-ten, les t-shirts-nni s le motif berbère, i nexdem, nezzenz-iten, acku daɣen axaṭer yiwen ubrid nekk d umeddakel-iw nleḥḥu di Tizi Uzzu, netta yeɣra l'anglais, yessen l'anglais, donc nmugger-d un jeune homme akken yersa un t-shirt en anglais, d rregmat, d rregmat akk. Mbeɛd nniɣ-as, iwac, acḥal d-tuɣeḍ t-shirt-nni? Yenna-yak 200 000. As-tuɣeḍ t-shirt 200 000 d rregmat, tersiḍ, yerna tu es fier parce que iwacu, balak ahat ur yeɣri ara l'anglais. Ameddakel-inu, syenna tusa-d tikti-agi, nexdem-d les t-shirts s les motifs berbères, donc d ayen yellan di tmurt, ama dagi di Lkanada, ama sur internet. Donc wagi gar tacciwin. Twalam-d, wid i d-yettwalin, Kamal ikcem aṭas iman-is deg waṭas n tɣawsiwin, u twalam-t-id nehder déjà yakan fell-as, ɛni d anaẓur n ssinima, ilɛeb-d deg waṭas isura, ma ulac aɣilif a Kamal, ad tesmektiḍ kan kiki s tḥawac kiki isura i d-tleɛbeḍ deg-s, acu d anwa-ten? Uqbel isura xedmeɣ amezgun, am nekk am ilmeẓyen merra, di tdukliwin, xedmeɣ di tdukliwin ɣur-neɣ, xedmeɣ deg Umecras, deg Waḍiyen, syin akkin ar Tizi Uzzu. Mbeɛd nexdem asaru amenzu di taddart-nneɣ, imu neqqar Tifukal, d'ailleurs, xedmeɣ-t akked Rabeḥ Bilɛebad, ad s-yeɛfu Rebbi. Donc, syin akkin, nerna-d wayeḍ lmaraṭun, mbeɛd syin akkin ttekkaɣ dans des feuilletons, deg isura nniḍen, aṭas isura, Ḥriruc, Tinifift, i neẓra mazal ad nẓer, donc, syin akkin xedmeɣ, acu yewwin xedmeɣ ahat, xedmeɣ isura nekk, comme réalisateur. Teḍra-yi-d kan axaṭer mi ruḥeɣ yiwwas yiwen ubrid, ruḥeɣ ad turniɣ di Bgayet. Ccɣel, ttmektiɣ-d ma truḥeḍ s akuafur zik ad k-iseṭṭel. Kini ṣubb aqerru-k, rfed aqerru-k. Donc akken i yesdiriji lkamiraman-nni, après, par curiosité, nniɣ-as ad ẓreɣ d acu n sser i yellan deffir la caméra-agi. La prochaine fois, ḥwaǧeɣ ara ad tdirijiḍ, ẓriɣ mi ara tplasiḍ la caméra-inek, ẓriɣ d acu ara txedmeḍ. Donc, syin xedmeɣ une formation audiovisuelle, caméraman, mbeɛd, mi kfiɣ la formation, xedmeɣ le premier court métrage, Dessin d'enfant. Syin akkin, rniɣ-d isura wiyaḍ, d ayen, u d lḥaǧa ufiɣ ḥemmleɣ-tt aṭas, isura wezzilen, muets. La plupart les courts métrages i xedmeɣ, c'est des courts métrages muets. Muets. Akka, donc, akka i d-nusa waqila taggara useqsi aneggaru. D acu-ten isenfaren i tura di Kanada? D acu isenfaren i tesɛiḍ ar zdat, akka? Asirem-ik. Ah, bah, déjà, mačči kan d asirem, parce que asirem-agi ilaq ad terreḍ, c'est une réalité, ad tessirmeḍ, en même temps, yella le terrain daɣen. Donc, nessaram tazwara déjà ad d-asen les gens de métier, des collègues, des amis, ad nexdem yid-sen, en même temps, ayɣer ur nxeddem ara à l'international. Mais tura akka aql-i ad ttaruɣ un monologue, ad t-xedmeɣ sur scène, d acu ad skecmeɣ lḥaǧa d tamaynut, ma nezmer ad d-nini ad xelḍeɣ gar umezgun d ssinima. Ḥaǧa d tamaynut, yeɛni. Bon, tettwaxdem anda nniḍen, mais ahat d tamaynut ɣur-neɣ. Ok. Ihi, akka, ilaq ad teqqarem akka sya ɣer zdat, Kamal Ttḥeqqi, d win akka iḥemmlen aṭas taẓuri, u d win ad d-yessufɣen ɣer zdat, umneɣ belli ad iruḥ ad yebɛed lḥal, cfut ɣef yisem-agi, K-ǧǧeɣ kan tura Kamal ad d-tiniḍ ɣef awal-ik aneggaru, fell-as nekfu. Ma awal-iw aneggaru, tanemmirt ɣef leɛraḍa n TQ5, nettak azul d aḥmayan i imeddukal akk neǧǧa di tmurt, i imeddukal yellan dagi. Ba, nessaram ad ikkes wagu ad nemlil. Tanemmirt. Akka. Nessaram ad ikkes wagu i wakken ad nemlil yakk, ad mlilen wulawen. Akken tellam dagi di studio n TQ5 di Ottawa. Nessaram d tagnit i d-tesɛeddam telha akked Kamal Sḥaqi. Yes ad nemlil d wudem nniḍen, ahat d tedyant nniḍen, ad wen-d-yili qqimet di talwit.